A o lea ua taunuu mai Rona mai le vaega a le SAP i lenei taeao. Good morning, malo le uso, talofa Rona. Good morning Tolugataua, ia e faatalofa ma faamalo atu i le mamalu o le tatou atunuu e le gata i lea o uso ma aiga, ia o tuagane foi, ia o lo o matamata mai foi i luga o le tatou faasalalauga tuusao i lenei taeao, po o fea o le kelope lena e te maua mai ai tatou faasalalauga, ia e faatalofa atu ia le tatou polokalame ia te outou. E pei ona masani ae i taeao o Aso Gafua taitasi, ia e omai foi ni sui o le tatou kamupani e faailo tulaga e pei ona i ai tatou faalauiloa ia o lo o faagasolo pea, aua e le taitai ona muta ia le tulaga ia e pei ona i ai ia faalauiloa a le kamupani a le SAP e faaalu i lea vaiaso ma lea vaiaso. How's your weekend? It was a very busy weekend. Oh, okay. Ua lea faagasolo nei end of the year party o ke lo o kou le skoga i le uma nei. Ah. Sao lelei, o le awards night a si matou kamupani na faatinoina le po o le Aso Toonai. Tele foi tulaga o faailoga ia ma vaega foi i teams taitasi. Toe talamasi nei ai le Afioga Tootooalii si ona alii ia Aumua ia pulega ma le faiga aufaigaluega a le kamupani i le tulaga e pei ona i ai tautua a le aufaigaluega atoa mai mai lenei tausaga 2024. Sa la a fua i ai o outou e faatoa tapuni lava i le aso Kerisimasi ma le aso malolo, a, aso 25 ma le 26, a, toe tatala foi lea i le 27, a. O tatou e le taitai malolo. Tulaga lava ia na o tatou public holidays e faataua e le tatou kamupani e tatala lava ia tatou lala taitasi aua ia faiga faatauga a le tatou atunuu ia i le masina atoa o Tesema. Tatou e malolo ai foi la ia New Years. Aso Lulu ma le Aso Tofi o le New Year. Ae toe amata foi la ia o galuega. Le Aso Faraile. Le Aso Faraile ma le Aso Toonai. Ae fiafia e faailoa atu, o le faaauau lava le tulaga e pei ona i ai le tatou Fantastic Christmas Promotion. Le na amata mai le aso 6 o Tesema, ia e i ai le faamoemoe toa faauma le aso 28 o le masina nei. Okay. Le Aso Toonai. Ta te le i see atu i vaega ia o le tatou Fantastic lea Christmas sale. O matamata i le weekend, le agapō i le i le tou pese foi lea o le Sweet 16. Ah. E fai le igoa o le tamaita Elizabeth. Ah. Elizabeth. Elizabeth Fanueli lea na manumalo i le Star Search a le TV1. Ah. So, mafai ona play ange le pese nga li Fritz. Manaia o le pese lea. Ah, o le matua kalegia o le aufaigaluega a le SAP. Ah. Sao lelei le, le tulaga. E ua na pue a outou ma ah. I tusa o le, o le company o le SAP, ae ala atu loa i o, o le matou tamaitai pule, she has a gift. Yeah. She has a gift e read ai taleni a tagata. Tusa e, e i ai le isi taimi faiga lea e tau tuai laitiiti lava na, na aliae mai tulaga e pei ona i ai taleni a isi tagata. Yeah. But it will all come out. So as soon as it comes out, e le, e le taofia e tamaitai pule tulaga e pei ona i ai taleni, taleni a le aufaigaluega e faaaoga uma. Tusa la o ia matou, ma te le tau popole o mai nisi foi na tau pue ni MTV, tau produce tulaga aua o tausaga uma lava e tau lava ona i ai le theme song o le matou aso fanau. O le tatou pese la lea na faia, ia na toatele foi nei tagata na fesoasoani ai, a o le matou online sales manager le tamaitai, a le alii ia Laki. Ia ae le gata foi i lea o nisi foi na fesoasoani i le pueina pei o Iko, ia o Sama o Lyman, ia ma matou teine pese lea o Elizabeth Beth. Let's hear. Sammy's at it again. It's Christmas time. It's a fantastic one this time though. Yeah. Let's get it though. Now 1, 2, 3, let's go. Said we've come so far. 16 years of service, we're shining like a star. With God's love, we have built this place. And with your support, that's why we're here today. And now we're singing loud with faith. Because of His love and grace. Feeling fantastic 'cause it's Christmas time. That is the name and we say the line. This is our only wish this year. Bless everyone and may this year. F-A-N-T-A-S-T-I-C, you already know what I mean. Yes, that's the name, you hear it everywhere. With quality products, we're simply the best. 16 whole years of God's goodness up on tap. Now that's fantastic. So move it to the beat and sing with me. We are SAP. That's your number one store. And now we're singing loud with faith, because of His love and grace. Feeling fantastic 'cause it's Christmas time. SAP is the name and we say that this is on the wish this year. Bless everyone in need and sing and cheer. 16 years, fantastic, full of cheers, giving you all the love that's never seen the best. This is our only wish this year. Bless everyone in need and sing and cheer. 16 years, fantastic, full of cheers, giving you all the love that's never seen the best. Simply the best. Simply the best. Simply the best. Simply the best. Yes, SAP is simply the best. This is our only wish this year. Bless everyone in need and sing and cheer. 16 years, fantastic, full of cheers, giving you all the love that's never seen the best. This is our only wish this year. Bless everyone in need and sing and cheer. 16 years, fantastic, full of cheers, giving you all the love that's never seen the best. Ga o le SAP i lenei tausaga o le tamaitai o Elisarita Perth Fanueli lea sa manumalo ia i le sailiga fetu o Samoa po o le Samoa Star Search lea o lo o faigaluega nei i le faleoloa o le SAP. Manaia le tou pese a Rona a. Viia ai pea le Atua. A o lo o- Beautiful. Yes. Lelei, lafo atu le avanoa e te saunoa i le tulaga e pei ona i ai tatou special mo le Kerisimasi faamolemole. Faafetai Tolu mo le avanoa. Ia o luga o le tatou itulau o le SAP Apia Samoa, ia o i le i ai ia le talatalaga o le tele o tatou oloa ia o lo o faaalu mo le tatou Fantastic Christmas. A tele tulaga ia e pei ona i ai tatou homeware appliances, i tatou toaster, o tatou blenders, o ulo tunu alaisa, o tatou falai uila, tulaga foi e pei ona i ai tatou ogaumu kesi, matuai tele ma anoanoai ia tatou oloa o lo o faapau. Tulaga foi e pei ona i ai tatou seti laulau ai, o tatou seti nofoa, ia lo oo foi tatou tulaga ia e pei ona i ai tatou aiga malaga mai atunuu mamao i tuufaatasiga a aiga, ia o saofai, o faaipoipoga, o maliu, tele ia faalavelave foi o lo o malaga mai ai. Ia a faapea na e saili ia sau laulau faamoe foi na le 6 futu, ia le maua le faamama-avega i le tatou kamupani. Manatua taimi nei toatele a aiga ua upgrade i tulaga faapipii ea malulu. Sao lelei. Le misi se aiga e te alu atu ai loa ua i ai le ea malulu atu. Vevela o le tau. Sao lelei. Aua o le mea lea ua i ai nei tamaiti, e oo foi lava i fanau laiti lea ua i ai i le taimi lenei, e pei ua tau le gafatia e tamaiti le tulaga o le vevela. E i ai le isi taimi e te alu alu lava vaai pei ua tau ua tau le au le manava o le tamaitiiti ae fai atu po o le a matua vevela. Suiga lena o le tau i lenei vaitau latou ia. Global warming is a serious issue, but o le tulaga lava ia i ai tatou, ia e fai ai lava e tatou ia auala e faafoia ai. A faapea o fai sina vevela o lou maota ma lou laoa, ia o loo, e le gata ona maua ea malulu, toe maua ma ili. E tatou ia taumafai nai le moi e le o ni tele tatou ea malulu, ia a le maua foi ia tatou ili stand fans foi nai, ia aoga mo nai o tatou aiga. Tele foi tulaga e pei ona i ai tatou laulau piliati. Oh, la ua maua le kama. Yes, maua tatou laulau piliati 7 futu, 8 futu, ia ma tulaga foi e pei ona i ai tatou gym equipment i tatou dumbbells, yeah, tama siisii foi nai. Ia ua i ai le isi tagata, ia lo amata atu le New Year resolution ia Tesema. Ka ko vaai ia foi le tele o le mau new resolution ia la aumai. Ah. O foi la ia tausaga fou, ia o le mea e tasi. Ia aua e pei o le mea masani lava lea, e lakalaka loga uma ia Tesema avatu ua post mai le ana resolution mo le 2025. Ah. Ka ko vaai la le vaitaimi lea e oo ane i le vaiaso lona lua o Ianuari, ua kumu o gym, fale koleni, o auala savali, aualuga o le mauga, ah. O tuanai mato. Io, tuanai mato, savavali tagata mai o le resolution kau fai e lose le weight, Fepuali, a kua Mati, a nga uma le aso maliu. Ma maliu ko ia ma New Year resolution. Aso maliu le ia pa ia resolution la tau ia so. Tai tele lava ia le tulaga e pei ona i ai tatou gym equipment. E oo foi i tatou punching bags, ia o tatou boxing gloves foi ngai. Ia, tama ia o lo o maua, maua foi ia tulaga. Tama ngai ia o le fusu o le matua. Na le ita, tusa tama la lea. E ke le kau faalia follow ita lo aiga. Na le ika ia, ia halu kakui kakui i punching bag. Kusa e longo fia e tama la aiga lo tu i punching bag lo inga lo wa ika ia ngai ia. Wala ko ko inga mar ko inga. A me ke le sau e kui lo ulu. Tatou spin bikes, ia tulaga foi pei ona i ai tatou treadmills. Yeah. So i tele ia tulaga lea i o le tatou lala tu i ae le gata foi lea o le faasafua foi lea o tatou oloa nei i tatou lala taitasi ina ia tutusa uma ia oloa o lo o maua. Tulaga foi pei ona i ai ia tatou containers ma tatou vaega le sistema maua le container na o le $15 le tau, $12 lima, $21 ia ma le tele ma anoanoai o tulaga foi pei ona i ai tatou thermal bottles. Tama ia e umi le vevela toe umi le malulu ai ia tatou vai i le aso atoa. Tulaga foi pei ona i ai tatou moega, seti nofoa o tatou aluga mai le tatou vaega Sleepwell International, ia o lo o maua foi le tatou faalauiloa lea. Mafai ona faatau le aluga e tasi na o $18, ae faatau le lua i le $32. Lona uiga, ua sefe le isi au seleni. A faapea e tatau ona 18, ia e lua, $36, lona uiga ua sefe le $4. Tulaga foi e pei ona i ai tatou cushions, i ai foi tatou packages i tatou moega momi foi na po o tatou foam mattress 3 inisi, na e mafai ona faatau le single ma le ma tatou lua aluga i le na o $110, ae faatau le tatou double ma le lua aluga i le na o le $130. Tama le uncovered, e fai lava i oe le cover tatou moega nei, ia pe te faafesili foi i le tatou au suisui e mafai ona suiina ia le tulaga ia e pei ona i ai ia tatou ia moega. Tulaga tatou white wear, tele ia tatou pusa aisa taatia, le tatou 150 lita le tatou pusa aisa taatia ua uma. Oh, sorry. E le i oo i le Kerisimasi a ua uma le tatou stock, ia lona uiga e talia foi e tatou le isi tatou shipment lea e lata mai. Ae le i oo foi i le tausaga fou. Tau mai ai i i, o le matuai faatau lava o tagata. A po o le a le fai mai, e le taua e tatou le tulaga e pei ona o i ona e claim e tatou, e tele tatou tupe. But the more you claim it, the more it comes to life. Positive. Power of the tongue, e tatau ona positive tatou i taimi uma. So tele tulaga pei ona i ai tatou bar fridges, o tatou pusa aisa tū, o tatou pusa aisa tatia, ia ma le tulaga e pei ona i ai tatou masini talavalava. Maua le masini talavalava e na o le $699 lona tau. Okay. Manatua tatou oloa ia tau i aso ia tai 2000. Tai 3000. Sao lelei. A taimi nei, ae latou e faatau lau, lau masini talavalava 699 ma lau dryer 980. Ai, lo investment lelei lava na le faaiuga o lenei tausaga. Meaalofa i si lou matua. Ma, ma le aiga Ma le atoa. aiga, Ma le mea lea e i ai, e tau le masini talavalava a le loomatua, so le a leaga alii fiu e sue po o ai leaga ai. Sao lelei ia. Ae sili ai le tuu ia mama, ia na ona ia e umi ai foi tulaga e pei ona i ai tatou oloa nei. Tatou se Oriana foi o le tatou Superstore i Vaitele, toatele le au faatau ofu i le pati. Ah, sao le tala le si au tama anapo. Oi, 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 le kau vaiaso atoa ma le tausaga atoa. Ae oo loa i le patia le faatau le ofu 300. Sao ai le, sao ai lau tala na fai i le lomiti, a lou tinā, aua e manatua le Aso Toonai le matou pati. Fai mai lou tinā, Te lau vaai atu au e pisi mai sou ofu. Ou fai atu, Mama, ou ke popole le koe ofu lo ofu ku ai. Ke i lo makua so le scroll aku luga o le Facebook a le vaai. E le vaai muamua le ofu la lai kui. O ke ia nge kai alo ke sa nge fai mai. Aku la lo pepelo a. Ai fai mai ke le pisi sou ofu a le ofu fou a le ngai ofu mai fai. Mom, o le love shop mai leai, okay. Tulaga lava i ai tatou. E pei aua e i ai isi mea o corporate dinner foi lele e ke alu i ai tai $200 le ticket. Ae ke ai fua ma ai gofua. E alu atu le isi tagata i le corporate dinner e $200 le ticket, a e taugata atu lona laei. E taugata atu lona ofuro i le tau o le ticket. Kusa aku whaakasi le kau o le ofo se e vai o tau talinga o mea o le ulu. O make up. Ai a oi ma le tausaga atoa. But remember a fai tatou EOY, no, tasi lava le taimi e mafuta lelei ai. Manatua e mo e i ai nai mafutaga foi nai po o retreat po o bonding e auai uma ai foi team. Ae pei o i le auai uma ai ia le aufaigaluega atoa. Sao lelei. So you have to make the most of it. Oh, yes. E faafetai atu ai si matou tamaitai pule ma si ona alii ia, ia le hostinga foi o si matou aufaigaluega i le po o le Aso Toonai. Matagofie mea uma. Ia, ou te iloa foi, sau se taimi o le aso, tuu mai foi e le matou online team ia faafiafiaga, ia ma faaeleeleaga, ia na fai e le po o le Aso Toonai i o le matou po fiafia. Ae matuai tele ma anoanoai. 20% o lo o toesea mai tau o tatou tautaliga, o tatou gold o lo o maua i o i le tatou Superstore, ia e le gata i lea tulaga pei ona i ai tatou seevae, 10% o lo o toesea mai tau o tatou pia. One of the renowned brands o le authorized dealer ai e se tatou. O le pia o fea sau mai ai? O pia o Cook Islands sao lava le originality, but manatua e en route mai i Fiti ia le tulaga e pei ona i ai ia tatou supplies ona o le taugofie. So o le tatou company ia o faalaiseneina le faatauina o le pia i totonu o si tatou atunuu. So e tele ma anoanoai tulaga e pei ona i ai tatou dresses, o aloa mo alii, o tatou sigaleti, o tops mo tamaitai, ia e maua uma i o le tatou Sei Oriana. 15% foi o lo o toesea mai tau o tatou Samson Lee, ae matuai tele lava tulaga e pei ona i ai tatou fana faamanogi. Manatua e fai tatou EOY, toe fai ai ma Secret Santa. A faapea na i tau sailia ia meaalofa ua lele i taitaina uma patia i se ofisa. Tele tulaga e pei ona i ai tatou packages ua tuufaatasia e tatou aufaigaluega. Maua le package na o le $55. Ae e vaai ai oloa la i totonu. Ae tago e tuufaatasi, pasi ma le $200 le tau. Manaia. A lo faamama avega atu ai ia le tatou company. Tulaga foi pei ona i ai tatou TV, maua le 32 inisi na o le $599 le tau. For this Christmas, ona le i ai lava tatou i le tulaga e pei ona i ai le faamanatuina o le 16 tausaga talu ona oo mai le tautua a le tatou company. Laptops foi mo fanau ae le toe umi. Tesema ia na le fia uma back to school, back to school foi tatou. Ia e le o nofoai foi nai matua ia faapea na ua au lou alo ia sau foi se taimi ma o resort i suega faaiu foi pei ona i ai SSLC ia ma le tatou year 12. Ia po o ai na e au i le university ae tau sailia se laptop o se printer ia maua le tatou printer $199 ma le tatou Acer standard laptop. Tatou telefoni foi maua le tatou A05 i le na o le $450. So e tele ma anoanoai ia tulaga e pei ona i ai tatou faalauiloa. Ia a o speakers foi la, tau loa aso fiafia ma reunion alu tafaoga, pau lava le mea manaomia pe a uma talanoaga foi nai aiga, aiga, ia o sina musika pao. Maua ia tulaga e pei ona i ai tatou JBL party boxes, ia o tatou boom box, ia ma tatou Extreme 4, ia o lo o faapau uma latou tau mo le tatou Fantastic Christmas. Tulaga lava ia o laei, o luga foi tatou home furnishing i seti ia moega, ia o tatou ie faamalama, o sotaele se i tulou, ma le tele ma anoanoai o vaega o tapenapena mai foi tatou home furnishing, ia o lo o faaalu uma. Manatua loa ua oo latalata loa tatou Kerisimasi, tele o aiga, pau lava ia tagata e mafaufau ai o fanau. Faapea na tau sailia se toi, ia o se meaalofa foi mo nai tamaiti i le faaiuga o lenei tausaga, 20% o lo o toesea mai tau o tatou toys o lo o maua i tatou lala taitasi. A o i le tatou Mega Store i Tonga Fuafua, la e faaalu ai tatou clearance sale i nai isi o tatou swimming pools, ia o toys foi mo fanau, ia na faaalu 50% o lo o toesea mai tau o tatou oloa nei. O le manaia lava o tatou talanoaga i tatou pokalame, o lo o susu mai talaau atu e te maua ai le talatalaga o tatou oloa. Aua e i ai le isi tagata, ese lava le oloa na latou e faatau, ae latou i o ma ofo foi i tulaga e pei ona i ai tapena. Oloa la sa manaomia. Latou ma tilotilo foi faapea, ia tuu ia le mea lelei toe alu le isi pau o le SAP ae faatau le mea lea o la e manaomia i olofale. 20% ia o lo o toesea mai toys. Ia aua o lea ua oo foi tatou i tulaga e pei ona i ai lauga togi aoga o sa. Ia aua o lea ua uma atu la togi aoga ia a le Malo ma aoga tumaoti a o lauga togi aoga sa lea o le a alu nei. Sao lelei, ia a faapea ona e faalogologo mai foi i se faletua se faafeagaiga, ia o ni faiaoga sa foi na e tausailia ia se faleoloa e faatau ai ia meaalofa foi mo nai tamaiti i le faaiuga o lenei tausaga, ia le maua le faamama-avega mai le tatou kamupani, 20% o lo o toesea mai i tau o tatou oloa. Tatou faalauiloa foi o lo o faaalu, o lo o agavaa ai foi tatou paaga faatau mai atunuu mamao. Ou te iloa foi, toatele ia nai o tatou aiga o lo o matamata mai, ia o lo o mafai ona fai mai faiga faatauga i luga o le tatou website a le tatou company le www.sap.ws o le tatou Facebook page o le SAP Apia Samoa. Ia ae le gata foi lea o le tulaga e pei ona i ai ia le tatou maua app. A faapea e te silasila atu lava i luga e le o maua se oloa na e te tausailia, faafesili mai luga o le tatou itulau send vave atu lava le link e fai mai ai faiga faatauga. Manaia. O le a mafai ona oka e outou oloa ia e le o maua. Yes, o le aoga lena o le tatou procurement team, a toatele ia nai o tatou aiga. E i le isi tagata na faafesili mai last week i le tulaga e pei ona i ai, e i le falaiuila se i tulou na faatau mai o le tatou company, ae pei na i ai se mea na tupu pe na tatau ona tamaitiiti taumafai e tipitipi se laulu. Oh. Ua i ai la le faaletonu foi na le toe sulu atu ai ia le palaka o le falaiuila, ua le ola. La la e toe faafesili atu ona o la e le i fai sina leva talu ona uma ona faatau, pe mafai ona toe oka mai e tatou company, e mafai pe a faapea o oloa le SAP. Yeah, okay. Ona o le aoga lena o le tatou procurement, ae a faapea foi e leai se oloa e te silasila atu foi e le o maua, e mafai ona special order mai e le tatou aufaigaluega mo faiga faatauga mamalu o le tatou atunuu. Malo, faafetai tele Rona i lenei taeao, ou te iloa ua tele nei oloa na faatolaulau ma faailoa i le atunuu. Afai foi na misi i lau faafofoga po o lau maimoa mai, asiasi ane i le Facebook page o le SAP, ia po o lou asia o se lala a le SAP. Ae manuteleina ou faiva o lenei taeao, tatou toe feiloai i le vaiaso fou pe a aulia atu i le alofa ma le agalelei o le Alii. Faafetai Tolugataua, ia ou te iloa ou te sau foi i le Aso Gafua o le vaiaso fou, toe tele foi ni faaopoopoga i tulaga e pei ona i ai tatou faleoloa, ia aua o lea e le i talanoa tatou i SAP Bargains, ae faapea na tau sailia se faleoloa e fai ai faiga faatauga, ia o meaai taumafa, meaai si'atua foi i lenei vaiaso, ia o lo o tatala tatou faitotoa seia paia le 7 le afiafi. Ia faamanuia atu ai le aso ia te outou uma lava, ia o lo o maua mai tatou faasalalauga tuusao i lenei taeao, ae faafetai mo lou avanoa. Faafetai tele Rona mai le SAP e pei ona i ai le faatalanoaga ma faalauiloa foi e le SAP i lenei taeao se isi faaopoopoga. Le ta o le 8, le taeao o le aso Gafua o le vaiaso fou o ne i galo, afe ane i le faleoloa o le SAP mo au faatauga i le aso.